Bastaydım bulamız, Töreş'nin perminin keyin kışı şengberdegi japkan Serkege 4-4 oyuncudan mına şabandozlar jerdegi japkan Serkeni şaup alıp mına şaup gelip mına yenkigen şabandozlardı gördünüzler. Kay şabandoz jerden Serkeni ilip alar eken. 9-cı nömerdegi Yergen Aydo Şabandoz kırın at benim bana şabulga çıkan bolatın oyunun algaşkı minutunda esepti aşıp otkan Yergen Aydo Şabandoz Şımkent kalası kurama komandası esep aşıp merey üstün bolgandı gördünüzler. Sekizinci nömerdegi oyuncu Amanjolov Nurdaulet Çabandoz mine kişi şengberdegi jatkan Serkeni takımına basıp merege karay bettep bara jatkandı gördünüzdür. Osundaydı mine Şımkenttikler korgansı küşüydü gerek. Bu arine salım. Esepte eseli tüsken Nurdaulet Çabandoz mine 8-ci nömerdegi oyuncu Şımkent kalası kurama komandasının merey üstün boluda. Şımkent kalası kurama komandasının oyuncusu Baydaşıp Yerbolat salım salatın bolsa Korganbayıp Oğlasbek ağasının atınan 20 000 tenge salım kep tüsüp jatırım. Attın atı Azia eken aslında kat. Baydaşı bir bolat. Azia attı saygılıkta salım salatın bolsa. Korganbayıp Oğlasbek ağasından 20 000 tenge salım kep tüsüp jatırım. Köşe şengberdegi jatkan Serkege şaup gelip enkeygen şabandozlardı karanızlar. Şimdi birinen keyin bir asıp 7-ci nömerdegi Jarılkap Yıldar şabandoz kaskatının kaskayıp kaykayıp basıp mine atatlar alatıp bir toktatıp bir jiberip Merege karay bargandı gördünüzler. Oyunun 4-cü minutunda esepte eseli tüsken Jarılkap Yıldar Şabandoz. Esep 3-0. Hazırge salımdı salgan 7-ci nömerdegi Jarılkap Yıldar Şabandoz bul mine atadan ul tumas va atajılın kumas va dep atamız qazaq aytıp ötötün bolsa odaqtın bir neşe dürkün çempiyonu Şımırbay kökümüzdün nemeresi bul mine ardaqtağayın onu da tilge tiyek etip oturayık. Tektiden tekti tuvar tektilik tuxum qovar degen mine tektinin arkasında jıldızı büyük durar degen emes pe dau.
Осындай мені аталары атқа қонып талай елдің мені қазақтың намысына шапса бүгінгі күнде немерелері шауып атқанды көрді көздіміз көп болып атқан жайы бар ардақты ағайын. 12-ші нөмірдегі ақжігітіп Әли Шабандоз апарып тастаған болатын, бірақ асығыстық танытып серке Мәренің сызығына серкенің денесі тиіп қалғандықтан Салым есепке алынбады. Ортада жаппай дода. Қай шабандоз, қай команданың саха шабандоз жерденіліп алар екен серкені? Ебі артып, айласы асқан шабандоз жерденіліп алары айдан анық. Бесінші нөмірдегі керекулік Әуесбек Нұрәділ шабандоз жерден серкені көтеріп алды. Нұрәділ қайтер екен енді. Осындайда міне шабуылға шығып, командаластары бір-бір ойыншыдан қорғанысты күшейтетін болса, павлодарлықтарға үлкен мүмкіндік бар еді. Бірақ дегенмен де шымкенттік ойыншылар Оразалы Данияр шабандоз серкені тартып алып, солақай басып міне мәреге қарай жаңғыз барып, сойылған етті бөрененің үстіне қойғандай етіп міне серкені қойып кетті ғой мәренің үстіне. Оразалы Данияр шабандоз ойынның 7-ші минутында есепті еселей түсіп отқан Оразалы Данияр шабандоз есеп 4-0. Шымкент қаласы құрама командасының мерейі үстем болуда. Кеше шеңбердегі серкеге шауып келе жатқан шабандоздар қайталап міне шымкенттік шабандоздар көтеріп алдына өңгеріп міне 10-ші нөмірдегі ойыншы Дайырбек Нұрбақыт шабандоз торатпенен топты жарып жаңғыздары міне сорылып шығып аттың тізгіріменен бір тоқтатып бір жіберіп мәреге қарай барған Нұрбақытты көрдік. Бұл әрине Салым ойынның 10-ші минутында есепті еселеп 5-0-ге жеткізіп отқан Дайырбек Нұрбақыт шабандоз есеп 5-0. Шымкент қаласы құрама командасының мерейі үстем болуда. Салым саған шабандоздар кіші шеңберде қолды көтеріп шауып өтеміз. Бір-бір. Төрешінің ысқырығы берілген сәт міне шабандоздар қайталап шауып келе жатқанды көрдіңіздер. Қайталап міне 12-ші нөмірдегі ақжігітіп Әли шабандоз. Бұл екінші мүмкіндігі бұл шабандоздың міне. Салым ойынның 10-ші минутында есепті еселей түскен ақжігітіп Әли шабандоз есеп 6-0. Кіші шеңберден шауып өтеміз. Кіші шеңберден қолды көтеріп кіші шеңберден шауып өтеміз. Ақжігітіп Әли шабандоз. Кімдер ол келесі?
Келесі ойын өрнегін көрсететін Алматы облысы құрама командасы мен Ұлытау облысы құрама командасы. Команда жетекшілері, командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар. Кеше шеңбердегі мені серкеге қайталап шауып келіп еңкеген Шабандоз, 5-ші номердегі Тайыр Бекап, Саржан Шабандоз. Ерболат Шабандозға ауысқанды көрдіңіздер, біз жаңа ғана айтып өткен болатынбыз. Азия деген мені арғымақ пенен. Ерболат Шабандоз салым салатын болса. Кім деді жаңа? Оңласбек ағасынан 20 000 теңге салым келіп түскен болатын. Оның 10 000 теңгесін беремін, бірақ кімдер осы? Бұл салам бере алады ғой. Тоқтаттасыз сау ғой. Салым есеп емес. Ортада Жаппай Дода. Төртінші номердегі ойыншы Нұрлыханұлы Талғат Шабандоз көтеріп алып мені. Серкені қасқатпенен шабуылға шығу керек. Енді осындайды командаластары бір-бір ойыншыдан ұстап алатын болса, Талғат Шабандоздың да салым салуына үлкен мүмкіндік бар. Талғат Шабандоз. Нұрлыханұлы Талғат Шабандоз жаңғыздара шықтың енді атты асықпай тас тоқтатып бір тастауға тиіс. Бұл салым есеп емес. Ортада Жаппай Дода. Келесі ойынға шығатын Алматы облысы құрама командасы мен Ұлытау облысы құрама командалары, команда жетекшілері, командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар. Оныншы нөмірдегі Дайырбек Нұрбақыт Шабандоз. Жерден сергеніліп алып мені тақымына басқан болатын. Командаласы Ерболатқа ұсып атқан болатын. Бұл Ерболат қалай қылар екен? Қабат деген ай. Серке жерге түсіп қалды. Он екінші номердегі ақ жігітіп Әли Шабандоз. Жерде мені серкені көтеріп басқан болатын, бірақ дегенмен де мені павлодарлық ойыншылардың қорғансы қараңыздаршы мені. Серке ойын алаң сыртына шығып кетті, ортада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады. Thank you.
Ortada çekpecek. 5-ci nömerde Tayır Bekip Sarjan Şabandoz. Jene de Pavladarlık 5-ci nömerde Avesbek Nuradil Şabandoz'un arasındaki çekpecek. Sarjan Şabandoz mına. Şengberdeki jatkan Serkeni götürüp alıp takımına baskan bolatın bırak degen mende autka çıkmaudun amalın jasap Serkeni oyun alan işte tastak betken Sarjan'dı gördünüzdür. 3-cü nömerdeki Yerbolatka kaytalama ısta. Azia attı mene Saygülük mene Salım salsa. Jağı mene Oğlas ve anasından 20,000 tenge Salım gep tüsken bolatın. Bu Salım salınar meken. Pavladarlık oyuncuları karanızlar. Şimdi Yerbolat'ın takımındaki Serkeni bir siraktan asırıp basıp tartıp alıp beni jata tarsızı görsetip atkanın görüp otsuzlar. Oyuncu nömerdeki oyuncu Sultanov Yernur Şabandoz beni tartıp alıp takımga basıp torap benin şabolga şıkkan Yernur Şabandoz'u görüp otsuzlar. Bırak degen mende 8-ci nömerdeki Amanjol Nurdaulet Çabandoz'da jata tartıp. Son aytanda 2-ci taymga çıkar jürmese bolgan 17-ci minüt ödeydi bakır. Serke oyun alanı içinde jerge tüsüp kaldı. Kay Şabandoz yerden ile balar eken. Bir minuttan artık yerden Serke kötülmeytin bolsa ortada oyun. Jekpe-jek türde jalgasın tabatın boladı. Ortada jekpe-jek. Kos komandanda 5-ci nömerdeki oyuncular çıkıp otur. Tayır Bekip, Sarjan Şabandoz. Jekpe-jek boladarlık. Esbek Nuradil Şabandoz. Sarjan Şabandoz mını yerden götürüp Serkeni takımına baskandı gördünüzler. Komandalası Orazalı Daniyar Şabandoz'a ısıtı mına. Birinci nömerdeki Ongar Bayıp Askar Şabandoz. Eki komandanın da birinci nömerdeki oyuncular tartışıp jatır. Karanızlar şimdi Eli Bayıp Darkan Şabandoz benen Ongar Bayıp Askar Şabandoz.
Salım. Oyunun sonu minutlarında esepte eselep 7-0'ga jetkizip atkan birinci nömerdegi oyuncu